Раҫҫей, Китай, Канада, Казахстан, Румынипе Итали тата ытти ҫӗршыври чи паллӑ опера юрӑҫисем ҫак кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче пуҫтарӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче мӗнпур халӑхӑн 27-мӗш опера фестивалӗ иртрӗ. Юрӑ уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗм халӑхсен опера фестивалӗ пирӗн республикӑра ҫулсеренех иртет пулин те кашнинчех ҫӗнӗ варкӑш илсе килет. Куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗтӗмлетӳ концертӗнче ҫакӑ уйрӑмах палӑрать. Пирӗн ҫемьере ҫулсеренех опера фестивальне ҫӳресси йӑлана кӗчӗ. Паллах, гала-концерта лекме тӑрӑшатпӑр. Вӑл чи паллӑ музыка уявӗсен пӗтӗмлетӗвӗ-ҫке. Кунта тӗрлӗ халӑх ҫыннисем килнӗ. Чунпа пуянланма, малашлӑха ырӑ шанчӑкпа пӑхма пулӑшать ҫак фестиваль. Питӗ килӗшет. То ласками, то сказками, умейте заранить упреками, намеками, старайтесь удержать, а где, куда упрямы вы. Кашни юрӑ хыҫҫӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупнисӗр пуҫне артистсене браво, маттур тесе хавхалантарчӗҫ. Унсӑрӑн пулма та пултараймасть. Кунта чи паллӑ та чаплӑ юрӑҫӑсем тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ-ҫке. Фестиваль программине Евгений Онегин, Юрату сӗткенӗ, Риголетто тата ытти чи паллӑ хайлавсене кӗртнӗ. Чуна уҫса яракан юрӑсем ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи артистсен тумӗсене пӑхма та кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫав тери килӗшӳллӗ те илемлӗн курӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкара хӑнасем тӑван килпе танлаштарма пулать терӗҫ. Кунта тарават кӗтсе илчӗҫ, ӗҫлеме те мӗнпур майсем туса пачӗҫ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне чикӗ лешӗнчен килнӗ юрӑҫӑсем. Икӗ пайран тӑракан опера фестивалӗн уявӗ икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ пулин те ҫакӑ пӗрре те сисӗнмерӗ. Куракансем концерт вӗҫленсен те чылайччен алӑ ҫупса тав турӗҫ. Ҫакӑ вара чӑннипех те уяв халӑха килӗшнине, вӑл ӑнӑҫлӑ иртнине ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.